Chers internautes, aujourd'hui je vais vous montrer comment remplacer un servo-frein. J'ai ici en dessous de ma pédale une fuite, si on peut l'entendre. Voilà. Alors parfois ça souffle, mais parfois ça siffle. C'est super désagréable. Je vais vous montrer comment on va remplacer tout ça. Nous avons donc le nouveau servo-frein, tout neuf, acheté 30 € à la casse, qui va être remplacé par celui qui est défectueux, qui se trouve au fond. Voilà. On va procéder au départ à l'enlèvement de la batterie, comme ceci. Ensuite, on va dévisser la pompe à huile, ainsi que les durites de frein. Voilà. Une fois que c'est dévissé, on peut l'enlever, c'est tout simple. Il y a un peu d'huile partout, mais bon, un petit coup de chiffon et c'est c'est fini, hein. Ensuite, on va sous le pédalier, on retire les écrous qu'il y a sous le plancher. Vous voyez, on peut voir le servo-frein qui ressort, qui est sur le pédalier de frein. Ça, c'est le clip qu'il faut absolument déboîter. Bon, je l'ai jamais fait, mais je vais tenter l'expérience avec vous aujourd'hui. Voilà, mon servo-frein est carrément démonté. Je n'ai plus qu'à remettre le nouveau. Et là, je vais vous montrer le joint défectueux sur l'ancien servo-frein. Et vous allez voir, quand ça fuit, quand on entend une fuite d'air ou un sifflement, si vous voyez bien, il nous manque un peu de garniture de frein. La garniture de joint, c'est ce qui fait le contour du joint. Donc on peut le voir, hein, il manque des morceaux de part en part. Avec le temps, l'usure. Ensuite, les garagistes disent que ça, c'est pas remplaçable. Mais je suis sceptique à ce sujet. Voilà, le nouveau servo-frein remonté, tout propre, tout neuf. Faut bien tout remonter proprement. Et vous avez une voiture toute neuve.